Ale len jeden človek má brokovnicu, tak zoberte brokovnicu doma. Ja ti zaberem. Jak sa používali tie veci? Al. Tady je Max, zídaj, Dano, ty si vylizanej? A teraz mi chceš poradiť, jak mám najít exit, pryč. Nájdeš. Čak skenujem na kľúč, pak som našiel. Dobre, že ja skenujem, ale furt nič. To čo je? Som ja. Som lakol. Môj gongo, teda Adam je gongo Freddy. To som ja. Dano. To tam je? Nie, nič dopredu. Hey, look, y'all really think he look like Steve Harvey? Fúha! Kuba, nehyb sa! Strel, Kuba, strel ho! Kuba, nehyb sa! Okej? Čo už? Teraz mám brokovnicu ja. Poďme Ferex si to. Poďme. Go! Čo to je myštali asi? Dano, ale keď ta strelím, ty. Ma pustí prvého ísť. Dole! Ja vykantrím ho. Chlapci, tu je nejaký sires. Ej! Chalani? Utekaj domov! Tam SCPčko tam je. Ty super přelizanec. Dano, Adamovi to crashlo. Čo teraz? Fakt som mal... Čo znamená? Je okej. No. Ananovi nepoznám Alana. FUJ! Niekto ho nadýchol, chalani. Maj spoza chrbáta. Fakt sa poď dole. To bol meter odo mňa dýchanie. Poď za mnou. Čo? Čo? Aha. To je tvoj problém, už to není môj problém. Fúha! Nie domov. Problém veľký. Fire exit, čau. Na fire exit, Kubo. Tu je ďalší proste! Aha. Dobre, čau. Čo robíš, more? Hej. Ja mám Herobrine, chalani, čaute. Ty kokos! Som sa posral, čo to bolo? Niečo bolo reálne. To za to bude, aha. Dobre, odchádzam domov! Chalani? No preč? Fuj! Čo tu je? Kde som? Ja som prežil. Ty kokos! Ja som prežil. Ja som to taký, že som prežil. Ty kokos! Dano? Utekaj! Utekajte, chalani! Utekaj hore! Utekajte hore! Štartuj to! Štartuj a bez neho, ale bez nejší, Dano! Dano, ideme s ním! Dobre, veď preto. Dano, ideme s ním! Dobre. Dobre, pohoda, už chill. Dano, ideme s ním! Dano, ideme s ním! Dano, ide seknutý! Dano, ide seknutý! Dano, ide seknutý! Poď dole radšej! Poď dole, Dano! Poď dole! Poď dole, Dano! Poď dole! Dano! Ježiš, Dano! Ježiš, Dano! Takto. Co to robou, čau! Ja mám staminu! Môžeš si strihať. Jaký? Rockstar Games Launcher. No, ukáž. Áno. Nejde. So good to meet you. I'm Angel. Daddy. Can I call you mommy? Mami. Mami.
A budem fliky jako kot. No, jaké nakolili mami. Já si jdu lízat, ti hovorím. Ty máš 34 milionů. Či koľko mám? 34 milióny máš. 15,6 miliónov. Tak poj. Pojď, ano, ještě. BNG. Strom! Mrtvý som! Ty jsem umrel! Ty kokos, počkej, já jsem měl to s tím nosom. Já jsem mrtvý.